Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya, watée geutanyoe 30 menit sagai. Na masukan-masukan dari bansa geutanyoe di Aceh maupun di luwa Aceh. Ternyata le cit nyang ikuti daripada program FB Syeki GAM. Geuyue jelaskan sabe tieb mukadimah tentang pengertian daripada konsep revolusi, karena menarik peugah. Konsep revolusi nyan sangat menarik, bék lé neupeupanyang terhadap persoalan-persoalan laén. Jadi neufokus laju kepada peue kheun konsep Dewan Revolusi. Oke. Walaupun tatamah-tamah nyang laén bacut, teuntée geutanyoe masalah program Dewan Revolusi le ureuëng ka muphom peue nyang lôn sampaikan. Jadi ketika na ingin geubuka peue kheun penjelasan-penjelasan lôn, teuntée jeuet geubuka bak YouTube nyang ka na 279 boh dan 278 boh. Lôn kira lagée nyan. Jadi walaupun lagée nyan dalam mukadimah, peue nyang geukheun DCRA? DCRA adalah Duta Sentral Revolusi Rakyat. Peue duta? Perwakilan droe teuh. Karena kondisi Aceh yang terpuruk setelah dimenyerah di dalam MoU Helsinki oleh gerombolan Malik dan rakan-rakan, maka geutanyoe sebagai bangsa Aceh yang tanggung jawab darah dan yang tanggung jawab sejarah, maka geutanyoe jeuet tabangkit untuk melanjutkan perjuangan seunambong indatu dengan konsep non-violent atau dengan konsep hana tagunakan dengan kekerasan. Jadi pakon hana tagunakan dengan kekerasan nyan ka sering lôn bahai. Karena peue nyang ka teujadi 30 thon nyang tagunakan dengan kekerasan, maka peue nyang tersisa adalah kekejaman-kekejaman, kebiadaban-kebiadaban yang dilakukan oleh pemerintahan Indonesia di miyueb TNI dan polisi. Teuntée nyoe sabe-sabe lôn peugah resiko prang. Resiko prang panyang, maka geutanyoe akan terjadi yang tertinggal adalah kejahatan kemanusiaan. Jadi kejahatan kemanusiaan ini bék lé terulang. Bék sampai lheueh tamuprang panyang, lheueh tanyoe tameuhabéh-habéh, tameumaté-maté demi tapeukong daripada konsep ideologi Aceh Merdeka di miyueb Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, lheueh nyan mangat-mangat. Peuti gerombolan Malik, peuti Muzakir Manaf dan rakan-rakan, dijak menyerah di dalam MoU Helsinki, atau dijak menyerah dengan surat MoU Helsinki, atau dijak peutalo prang dengan MoU Helsinki. Toh bukti jih dikoh beudé, dikoh dibubarkan tentera, dipeububarkan konsep negara, jeuet keu provinsi. Nyan sabe-sabe ka lôn jelaskan alasan jih. Maka tapeugötlah non-violent, hana payah lé taéh lam glé. Hana payah lé tameuhabéh-habéh watée meu-30 thon. Trok sigoe minggu jeuet tagunakan watée, apabila rakyat ka na keusadaran, berarti ka jeuet tanyatakan sikap secara besar-besaran, maka nyoe cara cok mereka, cara pike mereka, dengan hana mengorbankan rakyat lé, hana mengorbankan lé peradaban geutanyoe. Nyan alasan-alasan jih. Jadi kemudian kiban konsep jih, konsep jih sabe lôn peugah adalah DCRA Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe rumoh rakyat, rumoh bansa Aceh nyang jeuet tabeurgabong sinoe. Di dalam rumoh nyoe mandum jeuet tatamong, mahasiswa jeuet sebagai Duta Sentral Revolusi Rakyat. Teuntera-teuntera agam, teuntera inong jeuet geutamong lam Dewan Revolusi Rakyat. Dan kemudian mandum elemen luwa dan dalam jeuet geutamong di dalam DCRA untuk dalam nanggroe. Meunan cit para tokoh 76 yang terlupakan, yang terlupakan jeuet tamong di dalam DCRA. Dan meunan cit teuntera agam, teuntera inong nyang ka keucewa, nyang hana peureumeuli, nyang ka disia-siakan oleh gerombolan Malik dan Muzakir Manaf, berarti jeuet tamong di dalam DCRA nyoe. Oke. Lôn teruskan lé Teungku Nasir Usman, kru seumangat, muna-muna, untuk akan lôn baca bila peureulée neutamong, jeuet tadiskusi bersama. Bah lheueh lôn bi saboh penjelasan konsep revolusi. Kemudian di dalam DCRA nyoe, tasampaikan deungon tahapan atau meunyoe lôn tuléh buku acuan nyoe kheun pendahuluan dan bab sa. Bab sa nyan adalah kampanye revolusi. Jadi, kampanye revolusi nyan tajelaskan peue nyang teujadi di Aceh setelah dimenyerah dalam revolusi. Peue makna dimenyerah, peue makna dipeutalu prang, peue makna geutanyoe ka keumbali 200% dalam NKRI, nyoe kheueh setelah teujadi MOSNQ. Nyan peunerangan, nyan ka lheueh talakukan 3 thon teurakhir. 3 thon teurakhir hana pri-pri meusiuroe. Lewat Google Meet, lewat Facebook, lewat YouTube, lewat grup WA, lewat langsung, lewat telepon, nyan ka talakukan selama 3 thon teurakhir. Dan kemudian, bab keudua, nyan tapeugah uroe nyoe pembentukan Dewan Revolusi. Jadi, bab sa nyoe terus-menerus talakukan. Bab keudua, teungoh tabergeria untuk jeuet tabentuk pada Dewan Revolusi nyang lôn peugah bunoe perwakilan luwa dan dalam. Setelah terjadi pembentukan Dewan Revolusi nyoe, maka geutanyoe akan tamusyawarah inan. Tamusyawarah peue nyang harus segera talakukan sebelum terjadi revolusi. Teuntée di sinan talahirkan dilée piagam, piagam revolusi. Jadi, piagam revolusi nyoe ka itamong bab keulhée, sedangkan bab keudua geutanyoe gohlom jeuet, gohlom terrealisasi, gohlom peunoh dewan-dewan revolusi. Jadi, apabila piagam nyoe ka melahirkan, di sinan na poin-poin peue dasar-dasar geutanyoe tatuntut kembali bak donya bahwa bansa Aceh menuntut kembali merdeka. Disebabkan antara lain gagalnya dari MoU Helsinki. Nyang keudua dan laén-laén nyoe ka tasiapkan. Dan kemudian piagam revolusi nyoe menjadi saboh rekomendasi Dewan Revolusi. Berarti nyoe ka sah. Kon lé ata Teungku Syeki. Kon lé ata Teungku Syeki, kon lé ata teungku-teungku padub droe, tapi nyoe ata bansa Aceh. Nyan dengan melahirkan rekomendasi Dewan Revolusi. Dengan piagam revolusi melahirkan legitimik, berarti ka jeuet sah sebagai undang-undang rakyat. Jadi, nyoe hana lé ureuëng bantah, hana lé ureuëng curiga, hana lé ureuëng tuduh, hana lé ureuëng fitnah nyoe fitnah jih, karena nyoe ka hasil bersama. Baru kemudian, sebelum talahirkan tanggal aksi revolusi, maka tapeugét lom geukheun Dewan Pembentukan Dewan Kemerdekaan Aceh. Jadi, nyoe tabentuk lom dewan. Jadi, sinan na, sebelum tabentuk kemerdekaan nyoe na dewan pembentukan. Di sinan kiban konsep pemerintahan tanyoe, peue keu sistem republik atau sistem kesultanan. Jadi, di sinan kheueh geutanyoe ka sah nanggroe tanyoe adalah saboh nanggroe nyang merdeka, tinggal pengakuan kedaulatan. Nyoe teungoh tabergerak di geutanyoe. Teuntée soe penggerak-penggerak, na tokoh-tokoh nyang tersisa. Tokoh 76 nyan jeuet sebagai rekomendasi. Tokoh-tokoh nyang na dalam revolusi nyoe, Teungku Hasan di Tiro, meunyoe lôn hana salah, na padub droe teuk tinggai. Teungku Doktor Husaini Hasan na tersisa sidroe teuk. Dan Insinyur Asnawi, lôn sabe tuwoe lôn, peue keu na dalam kabinet wali watée masa di dalam uteuen, lôn pun kadang-kadang tuwoe, nan gobnyan hana asing memang. Tapi lôn tuwoe, untuk jeuet tajih. Meunan cit tokoh-tokoh 76 nyang na inoe di Aceh. Nyan jeuet sebagai rekomendasi bahwa perjuangan nyoe tersambung dari Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Lôn kira nyan keuh meunan konsep nyang jeuet lôn sampaikan, di sinoe kheueh akan gleh mandum. Watée masa DI gleh, watée masa 1976 akan gleh, watée masa kesultanan nyang ureuëng saling benci kepada raja-raja pun gleh dengan tapeulahé revolusi nyoe. Jadi lagée nyan teungku-teungku meutuah nyang jeuet lôn sampaikan tentang mukadimah tentang revolusi. Enteuk jeuet neuulang lom. Peue nyang ka lewat lôn peugah haba nyoe jeuet neuulang lom. Oke, kru seumangat, baru jeuet neutamong ureuëng droeneuh, Teungku Syarul Gunawan, Supa Pren, Zahrul Australia, Zahrul Aceh, dan nyang ka lewat-lewat, lôn lakée meuáh, lheueh nyan Teungku Ahmad Yatim, Muhammad Yatim sabe aktif, lheueh nyan Ramlan, Dani Ramlan, kru seumangat keudroe mandum. Masalah cocok hana cocok menurut pikiran geutanyoe teuntée pasti berbeda-beda, tapi geutanyoe tetap misi nyoe tajalan laju-laju, teungoh tapeukuat laju-laju. Jadi, teuntée nyang beuseudia tamong bak Dewan Revolusi, jeuet person mewakili droe hana meudaleh, asai beuna keusiapan. Jadi, kemudian geutanyoe akan tatulak untuk lam poin-poin rekomendasi revolusi nyoe lagée partai politik, peukeuwali nanggroe, dan kemudian muzakir manat sebagai panglima, mandum tarék mandum, hana lé, bubar mandum, hana lé, keumbali bak revolusi. Jadi, bék jak peubloe Aceh lé awaknyan sepanjang masa. Ha? Meulian jak meucuca. Ha? Aci bayangkan kiban seungsara rakyat siap geutem keureubeuen droe, disiksa, diperkosa, ha, teutap geulawan sampai taruhan nyawa. 40 ribée ureuëng nyang disiksa masyarakat. Meunyoe teuntra-teuntra na nyang korban, berarti korban awaknyan. Lian na kem, plueng lam kem. Kiban aktivis, kiban masyarakat mandum korban, tapi kemudian dianggap hanya awak-awaknyan droe nyang jeuet takheun peujuang. Padahai awaknyan jeuet keu pahlawan RI. Nyoe keuh lôn jelaskan sabe-sabe di dalam kampanye revolusi. Nyoe pun sedang berkampanye revolusi. Tapi, karena geupeugah lé ureuëng neuulang laju-laju tentang konsep revolusi, na ureuëng nyang gohlom muphom. Lheueh nyan ditanyong, neupeugah cit peue na meulanggar huköm, hana meulanggar huköm. Karena nyoe hana tagunakan dengan kekerasan, hana meulanggar huköm. Tapi yang namanya Indonesia, apabila jih mengganggu stabilitas negara awaknyan, teuntée dengan segala cara jeuet dijerat. Tapi ketika rakyat ka beudôh secara serentak, maka mandum kekuatan-kekuatan laén akan hait disanggup ditandingi dengan kekuatan rakyat. Karena kekuatan rakyat nyoe adalah kekuatan yang dahsyat, yang melebihi dari kekuatan-kekuatan yang lain, kecuali kekuatan Allah. Nyoe nyang harôh neupaham uroe nyoe. Jadi, meunyoe lôn sidroe, dua droe, 10 droe, 100 droe, nyan mudah diseumpom lam laôt laju. Jadi, di saat nyoe hana jeuet geutanyoe tapeugöt peulanggaran-peulanggaran. Maka uroe nyoe harus taikuti sesuai dengan yang berlaku lam undang-undang Indonesia. Umpama jih Teungku Zahrul di Australia. Watée geupeugöt peunggerakan di Australia, teuntée harôh geujaga undang-undang nyang na di Australia. Masalah misi peue nyang geupeugöt geuh nyan, sejauh jeuet geujalankan, jalankan laju. Ha, meunan cit di Denmark, di Amerika, peue mantong jeuet geujalankan misi, meunyoe menyangkut dengan keadaan di Denmark nyan, jeuet geujalankan. Tapi misi peue? Teuntée nyang hana bertentangan dengan undang-undang di negara nyan. Ha, meunan cit ureuëng droeneuh, ketika misi nyang neujalankan masalah Aceh, teuntée berbeda. Kamoe nyang tinggai di Aceh nyang meuikat ngon huköm Indonesia. Karena di Aceh setelah menyerah lam MoU Helsinki 200% ka NKRI. Jadi bék bacut-bacut use nyoe, use jih, ngon peue babah tause. Ban tause babah idrop dilée. Ureuëng hait tause nyoe ka idrop. Karena dari cara-cara geutanyoe mengancam, nyan dianggap bisa didelik dengan undang-undang peue mantong bagi awaknyan. Nyang ka saboh ilée. Kemudian, watée masa prang beda, watée na Teungku Lah, Teungku Ishak Daud, Al-Syahid meuluwah keubu, watée na teuntara-teuntara, na beudé, beda lom cara bergerak. Karena apapun itu, na kem yang menerima nyoe apabila terjebak dalam perlawanan oleh sipil. Na kem, plueng lam kem. Bergabung ngon nyan, bék lé taplueng dalam, karena ka ituri. Nyan masa penggerakan. Dan watée masa nyan, sigohlom dicok menyerah lam MoU Helsinki, berarti pengaruh Indonesia tinggal 30% tu. Pengaruh Indonesia. Jadi, mandum kekuatan karab ék takuasai tanyoe. Kekuatan pemerintahan karab ék takuasai tanyoe, cuman hanya berjalan som-som lah, meusom-som, hana lé terbuka. Dan mandum keamanan pun ka ék takuasai 30%, walaupun keureubeuen rakyat luar biasa. Tapi meunan terjadi MoU Helsinki, mubalek langsung 100% dikuasai lom Aceh nyoe dalam Indonesia. Karena ka iteupeue, teuntara-teuntara nyoe, Malik Mahmud dan rakan-rakan ka item menyerah lam NKRI, walaupun gohlom diteupeue oleh seluruh rakyat Aceh, tapi NKRI ka mulai 100% lom di tangan NKRI. Teuntara-teuntara hana lé teumakot-teumakot, dipeukuat laju barisan, dipeugöt jeuet-jeuet sagoe laju. Kemudian karena ka iteupeue nyoe teuntara-teuntara GAM akan dibubarkan, ka 100%. Watée pemerintahan Irwandi pertama, nyan Indonesia ka teumakot lom. Ka itreun lom kekuatan NKRI 50%, ka 50-50. Karena watée masa Irwandi dengan Azhar, nyan ka ék dijalankan konsep wali, menyediakan rumoh rakyat, menyediakan pendidikan gratis, kesehatan gratis, dan mandum fasilitas kebijakan ka le bak Aceh. Nyan ka teumakot RI. Ka tinggai 50-50 lom. Jadi kemudian bak periode pertama, di ujung periode pertama, ka iteupeue karena keinginan dari Malik Mahmud, Zakir Manaf, Radak dan seterusnya, Doktor Zaini ingin merebut kekuasaan bak Irwandi, di sinan keuh RI kana luang lom untuk dipeupeucah geutanyoe. Jadi fase kedua diék lom. Fase kedua meunan Doktor Zaini merebut-rebut kekuasaan dengan si Muzakir Manaf, langsung 100% NKRI lom. NKRI 100% lom menguasai. Nyang gohlom jeuet keu gubernur. Gohlom jeuet keu gubernur Doktor Zaini, gohlom jeuet keu wakil gubernur Muzakir Manaf. Maka di saat proses pemilihan nyan semakin diék, diék, diék laju kekuatan RI di Aceh dengan mengandalkan apa kheun partai lokal, bahwa PA menguasai dan seterusnya. Akhé jih, meunan meunang Doktor Zaini dan Muzakir Manaf dengan langsung statistik diék langsung tinggi, melonjak 200% lom sampai 'oh uroe nyoe. Jadi di Aceh 200%, nyan keuh phon bak diék Doktor Zaini sebagai meuntroe, aneuk buah wali langsung, dan diék lom Muzakir Manaf sebagai panglima dari Penggerakan Aceh Merdeka, maka Jakarta hana lé teumakot meusipadi teuhadap tanyoe. Nyoe keuh phon keuhancuran na keuh bak Doktor Zaini dan Muzakir Manaf. Nyoe harôh tabi peumahaman bak rakyat. Sampai uroe nyoe, kebijakan Aceh na bak NKRI 200% dengan lahirnya Undang UUPA, apa, UUPA nyan, Undang-Undang Pemerintahan Aceh. Ha, jadi nyan untuk jeuet keu dua boh huköm di Aceh. Nyang saboh huköm NKRI, hanjeuet meutuka bacut, meutamah dilapék lom ngon huköm UUPA adalah Undang-Undang Peungeuet Aceh. Jadi maka jih jeuet keu 200% di Aceh. Nyoe hana mudah, Teungku. Dalam kondisi meunoe hana mudah. Meunan dideungoe reaksi revolusi, uroe nyoe ka meusaho lom bansa Aceh, nyoe ka itreun lom peungaruh Indonesia di Aceh. Ka itreun lom, nyoe sekitar mungkin 100%. Nyang 100% karab habéh, nyoe ka wanti-wanti lom. Tapi meunan dikalon lom, peungaruh luwa nanggroe hana idukung revolusi, lheueh nyan ureuëng dalam nanggroe dimita ceulah untuk dihilangkan isu-isu revolusi nyoe, standar lom. Iék itreun, iék itreun keadaan. Jadi akhé jih, revolusi nyoe, meunyoe keutika nyoe bangkit beutôi-beutôi, akan ék takuasai Aceh deungon cara tanpa menggunakan kekerasan. Jadi nyoe keuh konsep nyang jelas. Kadang-kadang neukalon di inoe, geutanyoe nyang ka tapeujelas konsep, nyang ka tapeutrang konsep, nyang ka takampanye tiep uroe, ka lé na geurakan laén. Jak keunoe bacut, jak peugöt lé kumpui lé péng bacut, jak lé bak kubu, beukonduri lé bacut. Nyang revolusi nyoe beugadôh. Nyang peugöt lom, troh lé ureuëng-ureuëng baru laén lom. Nyang kira-kira na peusan-peusanan bang jih kan. Ha, nyoe cuba peugöt lagée nyoe, peugöt nyoe. Semoga geurakan si Syeki nyoe ka mulai rab bahaya. Nyoe akhé jih peue lôn peugah, lôn keue likot dihantam. Keue dihantam, likot dihantam, samping dihantam, kiri dihantam. Tapi karena nyoe na rakyat di likot geutanyoe, na tokoh-tokoh 76 likot tanyoe, na ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi mengerti dari peue nyang tasampai nyoe, akhé jih itu mantong bertahan. Meunyoe sempat hana ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi siap bersama-sama dalam geurakan nyoe, mungkin ka payah piôh. Nyan ban brat kondisi di Aceh. Tapi alhamdulillah, tameutukat bak Allah, nyoe na keumudahan geutanyoe. Kru seumangat Teungku Syahrul Gunawan, Supa Pren, Zahrul, Nasir Usman sedang menonton, Ispani Adnani, dan Teungku Munar. Silakan tamong diskusi. Peue teumanyong, ilôn siap lôn sampaikan peue mantong secara terbuka. Ilôn hana meudaleh. Maka tameudoa uroe nyoe geutanyoe mandum beumeusaboh. Karena nyoe hana alasan lé. Karena tajak lewat kekuatan bersenjata pun sampai detik nyoe hana. Ilôn hana pantang. Na ureuëng peubeureutoh beudé, peukorban lom ureuëng 30 ribée, tapi bék mo lé. Bék bacut-bacut, ya tuntut HAM. Nyan peulanggaran HAM. Lheueh tajak muprang, tajak mo, talakée peulanggaran HAM bak gob. Kon tapeumalée droe, talakée wang kompensasi lom. Karena peulanggaran HAM nyoe Teungku hana mudah taselesaikan, apalagi geutanyoe ka meunyeurah. Neugara ka meurdehka mantong lagée Timur-Timur, han ék diselesaikan peulanggaran HAM. Apalagi geutanyoe nyang hana nanggroe nyang ka tameunyeurah. Jadi nyoe samakin meunyakitkan. Lheueh tapeusiksa bansa teuh, lheueh tapeuabéh bansa teuh, uroe nyoe geutanyoe tameunyeurah ka jeuet keu pahlawan Indonesia, lheueh nyan tajak sampaikan lom keureubeuen-keureubeuen rakyat talakée wang kompensasi. Kon meumalukan. Hei, nyawöng, balah ngon nyawöng. Darah balah darah. Meunyoe han ék tabalah darah, han ék tabalah nyoe, bék jak muprang. Bék lé nyan jak mo. Nyoe keuneuk peugöt prang lom. Lé nyan mo lom. Oh, bék teujadi, teungku-teungku meutuah. Nyoe keuh na keukuatan rakyat nyoe harus meuhadang pola-pola ortodok, pola-pola nyang hana lé sesuai deungon zaman nyang tapeubuet nyoe. Maka jih tapeugötlah Dewan Revolusi sebagai keukuatan kontrol. Meunan cit ureuëng di luwa nanggroe. Peue geuéh sabe deh? Peue program nyang geupeubuet? Ka lheueh na ISF ureuëng nyan siat. Siat nyang na jeuet geupeubuet. Lé nyang ka hana geupeubuet lé. Ka seungab. Revolusi hana tadukong maksimal. Hah? Kuwét keunoe sigoe, wét keudeh sigoe. Hana fokus. Hah? Ureuëng nyang taandalkan ISLF. Jeuet geudampingi tanyoe dan geutanyoe beusama ISLF. Teunyata ureuëng nyoe wét keunoe, wét keudeh. Nyan ban ureuëng labil that-that. Kenapa? Hana fokus. Kenapa? Hana geuseumike. Hana watée geuseumike. Hana geuposisikan droe nyoe adalah bansa donya. Geuposisikan droe bansa ortodok, bansa nyang tinggai lam gampông, nyang hana jak soe. Padahai tinggai di Eropa. Hah? Nyoe teupaksa lôn peugah lé. Nyoe cit tanyoe inoe. ISLF peue keuneuk peubuet inoe? Iduek keudroe. Atawa ina siat. Hah? Ureuëng nyoe seumaken hana lé. Karena memang han jeuet jipeubuet. Han jeuet jipeubuet. Karena hana nyang fokus. Karena hana nyang na watée. Karena hana nyang sosok tokoh donya nyang bisa meugok-gok donya untuk peubuet peusoalan Aceh di luwa nanggroe. Hana. Maka seunang hana seunang tapeubuet keudroe teuh. Nyoe teuh tapeugok-gok donya. Kon karena ureuëng tinggai donya bak luwa nanggroe nyang jeuet gok-gok donya. Ureuëng dalam nanggroe pun jeuet gok-gok donya. Apabila jelas konsep jih. Jih hana lôn paham bak ureuëng droeneuh. Karena nyoe janji lôn 30 menit, nyoe ka watée, tiep uroe akan lôn sampaikan lagée nyoe. Kru seumangat keu ureuëng droe. Karena pakon lôn peugah 30 menit? Karena lôn tamong lom bak TikTok siat treuk. Karena eunteuk ureuëng droe nyang na akun TikTok, neujak bak TikTok. Karena lôn teutap lôn peugöt, peue kheun, kampanye revolusi u mandum link sosial media lôn tamong. Nyan ban. Nyan ban lôn beugeurak mati-matian, nyang mungkin Teungku Syahrul Gunawan jeuet keu saksi, lé nyan Teungku, soe lé inoe, Teungku Muhammad Yatim jeuet keu saksi, Ispani, Muna-Muna, Teungku laén-laén nyang ka biasa saja lôn, mungkin jeuet keu saksi, lôn hana lôn piôh-piôh lom. Difitnah, dicaci, direndahkan. Beurangkapeue jipeugah keu lôn. Peue lôn jaweueb? Lôn peumeu'ah droe-droe nyoe nyang fitnah-fitnah lôn hana meudasar. Dan apabila lôn na salah, karena lôn manusia biasa, lôn lakée meu'ah. Tapi beuneupham, beuna lhée boh karakter lôn peugah. Geutanyoe uroe nyoe karakter bansa Aceh nyang han jeuet meutuka. Tatinggai langét jeuet. Tatinggai beurangkapat jeuet. Nyang karakter saboh bansa nyang bermarwah, bermartabat, nyang han tatem jeuet keu bansa lamiet, beurangkapat jeuet tinggai. Nyan bék gadôh. Tapi beuneuingat, keujayaan, keuhebatan bansa Aceh lam seujarah. Lam seujarah awai, sigohlom Prang Donya Keudua. Nyang geutanyoe ureuëng hebat that, nyan indatu tanyoe. Geutanyoe uroe nyoe meunyoe gohlom ék talanjutkan, han bék na peugah-peugah droe teuh hebat. Hana hebat. Nyang nyata uroe nyang teujadi di Aceh adalah NKRI 200 persen. Seunang hana seunang, hana lé perlawanan. Nyoe seuteulah jipeutamong lam MoU Helsinki. Nyoe harôh neupaham. Nyoe karakter keudua nyoe harôh tapaham. Seunang hana seunang di Aceh 200 persen NKRI. Han jeuet tapeugöt tindakan-tindakan nyang meulanggar langsung tateumeunak gob, tateut bendera gob, taini, nyan diramah 1 kali 24 jam. Lam laôt dirom. Hana soe tanggung jaweueb. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe. Bék nak paksa gob laén peubuet lam nanggroe, beulagée ureuëng droe luwa nanggroe. Ha? Jak tarik-tarik bendera tiep uroe jeuet tarik-tarik bendera hana meudaleh. Di sinoe han jeuet teungku. Jipeuramah teungku. Jadi harôh neupaham. Jadi harôh sesuai deungon keuadaan. Nyoe harôh lôn sampaikan bak ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Dan nyang saboh teuk, geutanyoe beujeuet keu karakter donya. Beunyoe lam HP uroe nyoe ka jeuet taeu donya pat mantong, Amerika, Australia, hana payah jak lé Australia, sinoe jeuet tinggai tabuka. Australia iteubiet mandum. Ha? Lé nyan taeu perkembangan gob. Nyoe peue maksud tapeugah beujeuet karakter donya, taikuti pola-pola tokoh-tokoh donya nyang bergerak uroe nyoe deungon cara-cara peue. Taikot. Kiban cara ureuëng peumeurdeka nanggroe ureuëng nyan. Taikot. Dan kita bék sampai fanatik buta. Bék sampai tapakée pola ortodok. Bék sampai geutanyoe sabe-sabe meunabur fitnah-fitnah sementara geutanyoe kadang hana watée tapeubuet. Ban gob peubuet, ka tacuriga meunoe, tatudoh meunoe, tatudoh meudeh, padahai ka tateupeue bahwa ureuëng nyang peubuet inoe lagée lôn tinggai di huköm Indonesia. Hana mudah tu. Hana mudah. Meunyoe ék tapeubuet dalam huköm, berarti nyoe saboh nilai plus sebetulnya. Harôh na apresiasi lé ureuëng droe. Kon nak tudoh nyoe, neutudoh nyoe, neutudoh deh. Lam habéh watée untuk jak tudoh-tudoh ureuëng. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara lôn, lôn lakée meu'ah, 12 jaroe di ateueh ulée, keutika na salah nyang lôn sampaikan, lôn manusia biasa. Meunan cit ureuëng droeneuh nyang kadang-kadang hana pre-pre sabe-sabe mantong ulée kuto, hati brok ateueh ureuëng laén, nyan dosa paleng rayeuk lagoena, tapi keutika nyan meuhubungan ngon lôn, hana payah lakée meu'ah. Sabe-sabe lôn peumeu'ah ureuëng droeneuh, kareuna lôn anggap keusalahan droe hana seubandeng deungon keusalahan si Malik mafia Singapura, si Muzakir Manaf Panglima Pramuka. Nyan hana seubandeng ngon ureuëng droe. Maka dosa nyang paleng rayeuk adalah na keu si Malik dan Muzakir Manaf dan rakan. Nyan keuh ureuëng nyang harôh talakée tanggung jaweueb dan tabi peungadilan. Seumoga awaknyan bék sampai meuikot-ikot regenerasi lom, regenerasi peungkhianat. Apabila hana tabi peungadilan terhadap peunyakit-peunyakit dan peungkhianat nyan, maka akan lahé regenerasi leubeh le pada awaknyan. Kareuna peungalaman Aceh lagée nyoe phak luyak, phang pho ruang rio ban saboh donya, disebabkan setiap perjuangan na pengkhianatan. Setiap na pengkhianatan, hana tabi pengadilan oleh rakyat. Nyoe keuh nyang membuat ureuëng pengkhianat semakin berani, berani, berani. Maka kali nyoe, deungon na DCRA akan teupeugöt poin di dalam piagam revolusi, akan tasita harta-harta pengkhianat nyan untuk takeumbali kepada bansa Aceh, dan pengkhianat nyoe harôh tabi pengadilan nyang kreueh. Seumoga bék lé teurulang pengkhianat-pengkhianat laén. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.